hor 10ta o. Surikha, loge loge no ang receive khaikha. Loge loge no tei nwng mankha dada. Tabuk tei singphru ang girja hapni swkang bo ano call khai phio. Tei khoroksa lumphikha pho. O bole hinkhe, bole hampaikha hinwi sao bo. Ano Kokborok bai se kok sao, mane Molsom kok bai kok saya ta. Mane oro to Kokborok bai mang kok samani hinkhe bo Molsom kok rwngya hinwi chonglaikha. Mane Molsom rok bo ano call khailai khe, Molsom kok salailiya. O Rangkhol rok, nini Kaipeng rok, Molsom kwbangma ano call khailai tongo. Kokborok bai kok salaiya. Hello, hinkhe, nwng sabo, ang no, ulo borokni khorang khnate khnate rom, jani jar sur ba roma bole na. Bole, Molsom ni sur se bole, bo Molsom nai nai. Okhle bro, "Ei, nwng sabo?" hinwi sakha direct, bo lachikha. "Ha, Molsom kok se rwng bole," hinwi. Mane, oro suriwi mang Kokborok mang sama ba, borok Kokborok rwngliya, ai, Molsom kok rok rwngya hinwi chonglaikha ta, Molsom rok bo. Hinkhe tani ano Molsom kok bai kok sa hinwi sa. Mane, nono Molsom kok rwngya hinwi chong hinwi sa ta bo. Ano, mane, Molsom rok sa se ano call khai khe Kokborok bai salaiya. Mane, ang rwngo, ang halam se hinwi ang gosikha aphuru bo. Hinkhe phone rok bai sa si suriwi Kaitor hamrwo. Hinkhe tabuk nirok oro le khairokma nok si. Khairokmani nogo tongma bai nirokno tei si Kaitor nirok bai tongo na. Hallelujah. Aswkno mane haini bagwi nirok ta uanadi nirokni rugi. Kaitor no hamrwnai. Ang nirokni rugi hamrw manya. Ang nirokno hamrwya. Kaitor nirokno hamrwnai. Hallelujah. Hallelujah.